Oh. Putain. Oui. Out! Ah, putain, j'avais pas vu. Une tape par le champ! Sorti là, Paul. Là-bas. Mamma? Vale. Ah non, che c'è che il cascarmi studio? Ah non so, Marco. Et là-bas, Marco. Il était pas avec nous, c'était Alex, il est avec nous quoi. Alex, non, il est pas ici. Attention, dans le champ! Je vois qu'il y en a deux en face, hein, Kevin. Non, à la porte de l'église, il y en a un. Qu'est-ce que tu passes? Je peux pas l'avoir de là, j'ai pas de...
Ouais, un dieu, je reste là-haut, quoi. Ya que llega a marcar la fábrica, ¿no? ¿Le digo? Tu le vois pas, Pascal, là? La barricade? Ouais. Bah si. Elle tire après la barricade, c'est ça? Bah c'est loin mais il faut pas se lever. Tu dois avancer, le problème c'est l'église. Non, non, je peux pas, moi. Je suis bloqué, là. L'église, je peux pas l'avoir depuis. Sur la droite, y'a personne, là? Putain, avec le gros coup. Y'a plus que deux. Oula. En bas à droite. La barricade. À gauche, gauche. C'est bon. En face, hein. Regarde, en face. Ah, c'est final, hein. En face, là. On nous prend tout, là-haut. Ça va. Ah. Ah putain, c'est pas vrai, hein, toujours là. J'ai pas allé loin. Viens, viens, comme ça. Nom de Dieu. C'est énorme. Ah, c'est ma carte, moi. Ah. Shoot.